Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, koinei te rā o te whakapuakitanga mai o te tahua pūtea a te kāwanatanga mō tēnei tau. Ā, ka hono mataora mai te Minita Whakawhanake Māori ki te whakamārama mai he aha tāna i whiwhi ai mō tātou i te tahua pūtea o tēnei tau nei. Ā, ka hono mai hoki ko ngā hoa pāpāho o te karere Kia ruku hohonu tātou ki te Tahua Pūtea 2026. Nō reira, kei ngā uri whakaheke o Manawa Tuawhiti, tēnā koutou katoa, nau mai ki te karere i tēnei rā nui taioreore. Inarā hoki, koinei te rā o te whakapuakitanga mai o te tahua pūtea a te kāwanatanga mō tēnei tau 2026. Anei pea ngā wāhi o te tahua e hāngai pū ana ki a tātou ngā tāngata whenua o Aotearoa whānui me Te Waipounamu. 48 miriona tāra kua whakaritea hei tautoko ake i te toitūtanga o te ao pāpāho Māori mō ngā tau e whā e tū mai nei. Mā tēnei pūtea ngā ratonga pāpāho Māori e āwhina ki te arotau haere ki te matihikotanga, ki te whakaputa hōtaka hou, ki te whakawhanake ake i ngā pūkenga o ngā kaimahi hou me te whakapakari i te rāngai. Koia te pūtea nui o te katoa e hāngai pū ana ki te Māori. Nā, 21 miriona tāra kei te tohaina atu ki te mātauranga kaupapa Māori kia tipu, kia rea. Mā tēnei pūtea te mātauranga kaupapa Māori e whakaū, e whakapūmau, ā, ka tū i tēnei pūtea nei he kāmaka hou, he tiri, he tīrewa hou, ā, hei tautoko ake i te whakawhānuitanga ake o ngā taiao mātauranga kaupapa Māori i te marautanga me te whakawhanaketanga o ngā kaiako. 10 miriona tāra te rahi o te pūtea e haere ana ki te Māori tū hei roto i ngā tau e rima e tū mai nei. Hei aha hei whakatutuki i te hiakai o te ao whānui ki te ahurea Māori, ngā toi Māori me ngā pakiwaitara Māori. Mā tēnei pūtea ka kōmanawa ake pea he ara whai hua hou hei āta aruaru atu mā ngā ringatoi, ngā pakihi, ngā hinengaro auaha me ngā kaihoko ki tai o te ao Māori. Mēnā ka whakaaro ake tātou ki te tahua o ngā tau tata nei, kāore tēnei kāwanatanga i te aro nui ki ngā take whare Māori, kia whānau ora, ki te hauora hinengaro o te Māori, tae atu ki ngā ratonga papori Māori. Kei te aro kē tēnei kāwanatanga nei i tēnei tau nei ki te whakaruruhau i te ahurea Māori, i te reo Māori me te whakawhanake hoki i ngā pūkenga o te Māori. Kaua ki te whakawhanake me te whakawhānui i ngā kaupapa papori Māori pērā i ngā tahua o ērā atu tau. Nō reira e te iwi, kua waimarie tātou i te Minita Whakawhanake Māori i a Tama Pōtaka, te pou tokomanawa o mua o te Kāreti o Te Aute, anei kua hono mai nei ki te karere, ki te whakamārama mai i ngā whiwhinga o te Māori i te tahua pūtea a te kāwanatanga i tēnei tau 2026. E te Minita, e te rangatira, e te tuakana, Tama Pōtaka, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe e taku kaiwhakapūmau i te reo Māori. E hoa, aū rā, tino nui whakaharahara tēnei mō koutou o te Whare Pāremata, mō tātou katoa, inā rā hoki mō mātou o te ao pāpāho Māori. Tuatahi e te Minita, 48 miriona tāra ki te ao pāpāho Māori, kua tohe koe, kua whai koe i tēnei pūtea hei oranga mō te ao pāpāho Māori e te rangatira, e mihi ana te ao pāpāho Māori ki a koe, engari, ka haere taua pūtea ki a wai, ki hea rānei, mā wai rānei e tohatoha? Tuatahi, e mihi ana ki a koe me aku tāringa areare ki ngā take o ngā tau e rua, e toru ka taha ake nei. Kua whakaritea kia 48 miriona tāra ka tau ki te ao pāpāho, ki a Te Māngai Pāho tae atu ki a Whakaata Māori, tāria te wā, ā, ka whakarite mai i ngā whakariteritenga i waenganui i ngā poari me te Minita Pūtea a Nicola Willis. Ā mātou, ā, ka Ā, whakatau hoki i te kōrero, ākonei pea, ā, ka tohatoha atu, ā, hei, ā, hei, hei koha whakatūturu hoki ētehi o ērā pūtea, kia kaua a e mimiti. Umm, tino pai. Nā reira, ka haere ki a Te Māngai Pāho, ka haere ki a Whakaata Māori. Kātahi anō ka puta te kōrero i a Larry Parr o Te Māngai Pāho i tētahi tauākī pāpāho e, e mihi ana ki a koe, engari e kī ana ia, ka noho tonu mai ngā uauatanga o te wā nei ki a rātou ahakoa tēnei pūtea hōu. He aha tāu ki tērā? Ko tāku e wero ana ki a Larry, kia riro ēnei pūtea mā koutou anō e whakahou i ngā matihiko me ērā kātū āhuatanga, te whakaako hoki i ētehi pukenga hou, rangatahi hou, kia whaiwhai ki te whakakī i ō hū nui 14 pea te roa, e hoa. Tēnā koe e te Minita, tēnā koe. E hoa, 21 miriona tāra ki te mātauranga kaupapa Māori kia tupu tērā mātauranga. Engari tupu ki hea, tupu i a wai, he aha ngā kōrero mō taua pūtea? Well, ki a au nei neke atu i tērā tātai, tātauranga hoki e hoa, ko te whakapau kaha Minita Mātauranga a Minister Stanford ki te tohatoha atu i te pūtea ki te hangā whare kura hou, pērā i te whare kura i te kura kaupapa ki tua, ki Seatown rā. Me te mea nei, tāria te wā, ā, ka rongo hoki i tana ngana ki te whakarewa hoki i te reo Māori, arā ngā pukapuka i roto i te reo Māori e whaiwhai nei i tana kaupapa Structured Literacy me te Structured Numeracy. E hoa, ko te pānui, ko te tuhituhi, ko te reo hoki i roto i tō tātou reo. Koia hoki ka tautokohia i tēnei kāwanatanga kei te tautoko i te reo me te ahurea Māori kia kore e ngaro pērā ki te moa. Mm, oh, ka mau te wehi e te Minita, ka mau te wehi. Nā, ko te mauri tū. I taku mōhio he rōpū tēnei ka whai nei i te pūtea 10 miriona tāra te rahi, ko wai mā rātou ka pēhea nei tā rātou tohatoha i taua pūtea? Tuatahi, ko ngā tāngata tokorima nei, ā, pērā i a Nātai Taiapa, Che Wilson, Evie O'Brien, Heruini Parata me Pua Miria Parata Goodall, ā, i te whaiwhai hoki i ngā mahuetanga a Tā Tāmati mā, a Kara Puketapu mā, ā, ā, me Veranora Hetet mā, nā rātou anō tēnei kaupapa i kawe atu ki Amerika, ā, ki tērā motu honu nui nei e kīia nei ko te US of A, ā, i tērā rautau. Ā, i tēnei wā, kua riro mā rātou anō, ā, te whaiwhai haere, te whakatōpū hoki i ngā pūmanawa me ngā pūkenga, ā, o, ā, te ao toi Māori nei, kia riro mā tērā kaupapa e whakarewa i ngā toha, i ngā whakarawe e utu ana ki rāwāhi. I te mea kei roto i ō rātou pūmanawa pūkenga hoki te reka me te kounga o te ao Māori, ā, mā tēnā, ka whaiwhai mai ko ngā kaipāmu Māori, ka whaiwhai mai ko ngā kaiwhakarite kākuhu Māori, pērā i Kiri Nathan mā, me ngā kaipikitia Māori, pērā i a Cliff Curtis mā. Mā tēnei kaupapa hoki e whaiwhai i te kaupapa matua a te Māori i tū ki Te Āporonui i tērā wā, ā, tōna hokinga mai, kua 40 te pakeke, ā, Tēnei wā, kua tae ki te wā me rere anō tēnei waka ki rāwāhi. Ka pai tēnā kōrero. Ātaahua te whakarongo atu ki tēnā kōrero me ngā whakaaro i āta whakaarohia e koe i a koe e tohe ana kia whai tērā pūtea. E mihi ana ki a koe e te Minita. Nō reira, āe rānei, kua tutuki ō wawata katoa mō te tahua pūtea i tēnei tau me te te pūtea e haere ana ki te Māori i tēnei tau, he āhuatanga rānei, he pūtea anō rānei mā te Māori i tohea rā e koe, engari kāri whāia e koe? E hoa, kua tīmata mātou o te kāwanatanga ki te whakahuri i te kai o te waka kia tautoko atu ēnei momo āhuatanga, engari kāore anō ki ea ngā wawata katoa a Tama Pōtaka mō te whakatupu i te ahurea, ā, mō te whakatupu i te ohanga me te oranga o te ao Māori. Ā, mā tērā wiki, ā, ko te rā, ko te pō ahuwhenua, ā, tae atu ki te wā o ngā hui ā, kaipāmu nei, a Field Days, ka kite anō koe i ēti o ngā mahi e hīkina ana e te kāwanataka, e tautoko ana i te kāwanatanga, i ngā kaipākihi Māori, i ngā kaipāmu mahi Māori, tae atu ki ngā rangatahi e ngana nei ki ēnei momo kaupapa, arā, te ohanga me te oranga o te ao Māori. E te kura tongarerewa o Te Auti Kāreti, e mihi nui ana te karere ki a koe. Mātou katoa o te karere ka mihi ki a koe e te Minita, i tō whakawātea i a koe ki te tuku mai i ēnei kōrero i te mea mōhio ana mātou he rā nui tēnei mōu, engari kua whakawātea koe i a koe anō ki te whakatakoto i ēnei kōrero e pā ana ki te tahua. E mihi ana ki a koe i tāu i whai ai hei oranga mō tātou te Māori i tēnei tau i te tahua pūtea a te Kāwanatanga Tama Pōtaka Minita Whakawhanake Māori. Tēnā koe. Maringanui au i a koe Toitū te ao Māori. Kia ora. Me te taiea o te āhua i tēnei rā, nei rā o te Minita rā, tana pōtae ātaahua. Hei muri ake i ngā whakatairanga e kare mā, ka hono atu tātou ki ngā hoa pāpāho o te karere kia haere tonu ai tā tātou wāwāhi haere i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te tahua pūtea a te kāwanatanga 2026. E te iwi, hoki mai anō ki tā te karere whakamahuki i te tahua pūtea o tēnei tau. Hei tā te mātanga ohaoha nei, hei tā Tākuta Ganesh Nana, ko tēnei tahua pūtea o tēnei tau nei ka karangahia e ia ko te tahua e ū noa ana ki te pae kouka. Arā, kāre he ahu whakamua, kāre he ahu whakamuri. I waenganui pū a Roihana Nuri o Tuia i te kakatitanga o te whakarewatanga o te tahua pūtea i te Whare Pāremata, ā, i tōna taha hoki a Tākuta Nana Roihana, cousin, hoki mai anō ki tēnei kāinga ōu ki a Te Karere. Tēnā e hoa, he aha ngā whakamārama kei a koe hei whāinga mā te, hei whāngaitanga māu ki te tini o ngā Māori e mātakitaki ana i a tāua i tēnei wā? Kōrero mai. E te whanaunga tēnā koe, otirā kia ora tātou, well, well, well. Heoi anō, Tākuta Ganesh Nana, kai he mātanga ōhanga, i roto māua tahi e āta wetewete ana i ngā nama, nā reira kia mōhio tātou, 198 piriona tāra ngā moni ka whakapaua e te kāwanatanga hei te tau hou. Nā reira, ki te hāngai tērā titiro ki te 48, kei te taka mai ki a tāua e Scotty o te ao pāpāho, he tata ki te kore, ira, kore, kore, ono paehēneti o tērā nama. Nā reira, kia tirohia kia tātou ki tēnei pūrongo a Rīpeka Timutimu o Tuia. Ehara ko te whakangahau te mahi anake i konei i te reo irirangi o Te Arawa. Te Arawa waka, Te Arawa tupuna, Te Arawa tangata. E Ki te reo irirangi o Te Arawa, tokorima wā mātou kaimahi. Ko ētahi kei te utua i konei, paku tata ake, paku teitei ake i te minimum wage, nē? Ā, i te mea koirā te rahi o te pūtea, ā, te āheitanga. e tukua mai ana ki a mātou. Heoi, e ai ki tētahi o ngā kaiwhakahaere o te teihana ki a Kereama Wright, i pai ake tā rātou noho i ētahi atu. Ka huri koe ki ngā reo irirangi Māori o te motu, ko ētahi kei te volunteer tonu. Ā, he tūao tonu rātou i roto i ō rātou reo irirangi Māori i te mea kei te aroha rātou ki te kaupapa, kei te aroha rātou ki te reo Māori. Ā, koirā ngā uauatanga kei runga i a tātou. Koirā tētahi o ngā wero nui i te rāngai pāpāho Māori i tēnei rā. Engari ko rātou tētahi o te toko iti kua whai hua i tēnei tahua pūtea. I raro i te kaupapa pōti Māori ka riro i a Te Puni Kōkiri he 48 miriona tāra kia tohatoha ki a Te Māngai Pāho me Whakaata Māori hei ngā tau e whā e heke mai nei. Hei tāpiri ki tēnā, he 10 miriona tāra ka tohaina ki te kaupapa Te Māori Tū kia whakawhanake i te ahurea Māori me ngā mahi tauhokohoko ki tāwāhi. E ai ki a Wright, mā tēnā ka whakahaumaru i ngā tūranga mahi ki te rāngai. Nō reira, mōku ake ko te whai kirimana kia toru, kia rima tau te roa, ā, kia pai ai tā mātou āta whakamahere mō te taha ki ngā kawe kōrero ā-rohe, mō te taha ki ngā reo irirangi ā, mō te taha ki ngā reo irirangi Māori. Ā, i tēnei wā, ka mate mātou ki te tono pūtea ia tau, ia tau, ia tau. Ia tau me, me whāki atu ki ngā kaimahi, ā, 10 marama koe e mahi ana, ka pau ana te 10 marama, me kimi mahi kē atu. I te tau kua hipa, kua rongo te Minita Whanaketanga Māori a Tama Potaka i ngā auē o te rāngai, me te mōhio ka mimiti haere ngā pūtea a Te Māngai Pāho mā te 16 miriona tāra. Hei tā Wright, kua tae pai mai tēnei whakatau. Ki te titiro koe ki ngā kaimahi o te ao pāpāho Māori ka kite koe i tēnei mea i te burnout, nē, nā te mea he rahi ngā kaimahi kei te pīkau i ngā tini taumahatanga o tēnā rāngai, o tēnā reo irirangi Māori, o tēnā ratonga kawe kōrero, i te mea ka mate rātou ki te mahi i ngā mahi katoa i runga i te iti o te pūtea. Koira ki au nei tētahi o ngā take nui, ā, me whakapiki, me whakapiki, ā, ki te taumata e tika ana. mō ngā ratonga pāpāho Māori. Ko te tikanga ka tohatoha a Te Puni Kōkiri i ngā pūtea, mā Te Māngai Pāho me Whakaata Māori te whakatau whakamutunga me pēhea te whakamahinga i aua pūtea. Rīpeka Timutimu, Mātuia. I te ao pāpāho, mai i te ao pāpāho, ā, ki te ao o te rāngai hauora. He whiwhinga ki a tātou i te ao pāpāho, he iti, iti, iti rawa, nei, heoi anō, ki te titiro tātou ki nā tahua mō te taha ki te hauora, kāre he moni hou mō Whānau Ora, kāre he moni hou mō ētahi o nā kaupapa i mua atu i aro atu ki ā tātou kaupapa hauora Māori. Heoi anō, ā, kei te kite atu ahau kua whakaheke a te te kāwanatanga i te pakeke mai te ā, ki te 53 mō te hunga e taea ana te tirotiro ā, ki tērā mate pukupuku ā, i roto i aua rātou puku. Nā reira, ā, kia tahuri ake tātou ināiane ki tēnei pūrongo mō te taha ki te hauora. Kikī ana te wāhi tū waka o Papakura Marae. He tohu e nui tonu ana te tono ki ana ratona hauora. The biggest health concerns impacting our whānau here in Papakura are access to our services. Um, you know, can take uh, up to 15 days to get an appointment at our, our practice. He whare haumanu, he whare rongoā anō hoki kei konei. Um, I've been with um, Papakura Marae for a year and a half since um, since I applied to be a member of, of this one here, and uh, yeah, I'm very happy with the service I get. Just going to take your blood pressure, eh? Sure. Okay, cool. He wāhi e whakapono nei i nā whānau ki te rapu āwhina. Yeah, I, I get called up every now and then if there's anything going, if I, um, if I need to, well, I got reminded to get my flu jab, so I popped out today. E kī ana a Tony Kake e pēhia tonutia ana nā ratona hauora Māori e te nui o te mahi. Otirā kāre he paku pūtea hou kua tatū mai mō te whānau ora i tēnei tau tahua pūtea, he toina pūtea rānei mō te hauora Māori. Hoi anō, 5.5 piriona tāra ka whakapaua ki nā kaimahi hauora, 682 miriona tāra hei waha i te hohipera o Whangarei, 35 miriona tāra hoki ka whakapaua ki nā waka tūroro. I need the government, I need the, the, our funders in health to give us the capacity. We need more doctors, we need more nurses to come to high needs populations. Me te nui rawa atu o te utu o te ratona ā muri i nā hāora mahi, nā konā he tokomaha ka tatari tonu. Whānau are choosing, oh, we'll just wait it out. And sometimes that has consequences and then they end up in Middlemore Hospital or end up in, in secondary care. So if they reduce the cost of A&E, uh, reduce the cost of after hours services, I think that would help heaps. Ko te āpōpō o te hauora Māori kei raro tonu e putu ana, ā, e tatari ana nā ratona pēnei i Papakura ki te whakautu a te kāwanatana. Taro Black, Mātuia. 5.8 piriona tāra nā moni hou ka taka atu ki te rāngai hauora, engari kāre mō te kaupapa o Whānau Ora. He uaua te kite i tēnei wā, Scotty, i roto i nā tahua nui, mātauranga, hauora, he aha ngā tino painga ka taka ki a tātou, nō te mea kotahi, kātahi anō tēnei kāwanatanga ka whakarewa i ana whakapae pūtea mō ngā tau e whā e haere ake nei, e mōhio pū ana rātou, ā, he tau kōwhiringa pōti tēnei, nā reira, ā, ko taku matapae, hei ā kua ake nei i roto i ngā wiki, ka rongo tātou ki ētehi atu o ngā hua mēnā, ā, he, he, he hua ki te āwhina i a tātou, kia whāngai i ā tātou tamariki, otirā ki ngā take, ā, whakaoranga ake i te whenua. Ā, e heoi anō, mō te, hei whakarāpopoto pea i tēnei o, ā, wā o tāua kōrero, ā, kua wini, ko te ao pāpāho Māori, ā, engari, he aha atu kei ērā atu o ngā rāngai o tō tātou ao Māori, Scotty? Ka rawe Roihana, ka rawe e hoa e mihi ana ki a koe, otira ki a koutou o Tuia, anei a Te Karere e kōtuitui atu nei i te raukura o Maioha ki te maiaoreretanga o ā koutou mahi e te tuakana Roihana, e te whanaunga. Mihi ana ki a koe e hoa, tēnā koe. Tēnā koe. Kāti e te iwi Roihana Nuri i te Whare Pāremata rawe hoki ana whakamārama e pā ana ki te tahua pūtea o tēnei tau. Hei muri ake i ngā pānui hokohoko e kare mā, ka haere tonu tā te karere wānanga i te tahua pūtea, otirā ka whakawhāiti iho hei whakatepenga mā tātou, hoki mai anō ā muri ake i te whakatā poto. E te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Te āhua nei e ngana ana te kāwanatanga ki te tutungi i te hatete o te reo i roto i te tahua pūtea o tēnei tau. Hoi anō, koinā ā tātou kōrero mō te tahua pūtea o tēnei tau 2026. Kia tīkina atu ko tā Roihana Nuri whakarāpopoto, kua tino wini te ao pāpāho Māori, engari ko ērā atu kaupapa ka aroha kē hoki. Tērā pea hei ngā wiki tata nei ka puta he kōrero pai mō te hauora Māori me Whānau Ora. Hoi anō, koirā tā te karere i tēnei rā, Tūrou Hawaiki!